Ари афестиваль есышықәса адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рыҟны имҩаԥысуеит. Сынтәатәи 10-тәи аиубилеитә сон Санкт-Петербург рыхы иаладырхәт 56 коллектив. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Европа, Аладатәи Америка, Азиа уҳәа рконтинентқәа рыҟнытә ашәаҳәареи акәашареи рансамбльқәа. Афестиваль аԥҟарақәа рыла аконкурс аӡбаҩцәа идырбатәын ҩ-номерк. Аиашаз, 50 иреиҳаны иқәгылаз аколлективқәа зегь рахьтә адац инанагӡаз ҩ-кәашарак ахәшьара ҳаракы аиуеит. Аконкурс алҵшәақәа рыла 56 коллектив рахьтә 21 неит, ус уҳәар ҟалозар, афиналтә хәҭа агала-концерт ашҟа. Аха уи ҟалаанӡа аԥсуа коллектив ықәгылеит Санкт-Петербург иҟоу аҟазаратә коллеџьи Фрунзетәи араион ахадара акультуратә хани рҟны. Аколлеџь аҟны имҩаԥган иара убас аҟазара акласс. Уи мҩаԥыргон араҟа аус зуа арҵаҩцәа реиԥш Аԥснытәи аколлектив ахаҭарнакцәагьы. Мы просто в восторге от выступления ансамбля народного танца «Адаци». Вообще между нами сложилась очень тёплая, дружественная, такая солнечная обстановка. Это особенно ярко выразилось вот на нашем мастер-классе. Ребята учат друг друга, как надо танцевать. Но пока мы учимся вашим танцам. Фрунзетәи араион ахадара ахыбра аҟны имҩаԥгаз аконцертгьы аԥсуа кәашаҩцәа рықәгылара гәахәара ҳаракыла ирыдыркылеит азал изымкуа еизаз ауааԥсыра. Араҟа аколлектив иннагӡеит анхацәа рыкәашара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Дбар напхгара зиҭо ансамбль «Адац» ықәгылон иара убас агала-концерт аҟынгьы. Араҟа иара инанагӡеит аҿар рыкәашара. Жәларбжьаратәи фестиваль «Интерфолк» Урыстәылан иалахәыз аколлективқәа зегь рахьтә аҳамҭақәа анашьан «Адац». Акәашаратә коллективқәа зегь рахьтә иара иааннакылеит актәи аҭыԥ, ианашьан ахәаԥшцәа рҳамҭа ҷыда. Ажиури излаԥхьаӡаз ала иахҵан афестиваль «Аеҵәахә» ҳәа ахьӡ аԥаратә ҳамҭа ацҵаны. Иара убас иалкаан жәлар ринструментқәа роркестр аусура. Аха зегь реиҳа ихадоу, иара ианашьан «Интерфолк» Болгариа имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат алахәхаразы ааԥхьара 500 евро иаԥсоу асертификат ацны. Ваш коллектив на весь наш оргкомитет, на весь фестиваль «Интерфолк» произвёл неизгладимое впечатление. В наших сердцах вы все победители и обладатели гран-при фестиваля «Интерфолк» в России. От вас исходила сумасшедшая энергетика. Мы видели вашу работу мастеров и профессионалов своего дела. Вы просто молодцы и умницы. Абас қәҿиарала ихыркәшан Гәдоуҭатәи ансамбль «Адац» Нева иӡахгылоу Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь аҟны аҟазаара. Ансамбль иалоу анапхгареи анацәа-абацәеи иҭабуп ҳәа рарҳәоит уахь ацаразы ацхыраара рызҭаз зегьы. Енвер Арџьениа, Гәдиса Рухаа, Аԥсуа телехәаԥшра.